Ako se vatovi sisanje ma bort, evo, najebal smo. Ovi mafijaš završne neke teške karate škole, znaš kak se tuku? Kako se zoveš? Tvoja mama! Znaš šta te činiti? Znam. Ljud, moramo smisliti kako da izbavimo našeg agenta. Jest da je toliko koliko smota ljud, moramo što smo poznali, toliko smota. Imam ja ideju. Koju? Prvo ih malo tištiš. Onda mogu ja hakirat gradsku mrežu, pa da nemaju struje, to vrijeme će Mato pokušati pobjeći. Odlično, ajde odmah! You're gonna teach you some moves, alright? Bang, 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 bang. Going down, bitch. Diga, eu... Dê pra mais ou menos. Só, dá ele. Mato, ne boj se, imam ovdje čitav mapu, čitave lokacije. Samo požuri moj mune! Marijane, ti, Šta si? Ja sam danas usmijem gazda. Kad se bez mog znanja ljebem joj majku. Jebem ti otišao u šumu. Mislim da je tu otišao. Ajde za njim. Evo mobitel, brate. Čekaj, imam ideju. Halo. Ko je? Imam posao za tebe. Nije loša ponuda. Dobro. Smatrate ga završeno. Ruka smrti! Došao je po vas! Što će ona hrvati slušati? Prepozitite me! Meci! Meta! Pa jedina slobod! Kako si znao! Evo je baš sad lijepo. Pičku, mater. Mato! Šta je? Pa izgubio si telefon, budalo jedna. Stvarno ga nema. Ali sad nema vraćanja, moram ići. Dobro, samo šibaj naprijed, šibaj! Nadam se da je ova budala eliminirala sve agente. Zar ti on povjerovao u tu naučenu nagradu? Pa s obzirom kakav glas ima, on nije budala, to je retard. Imali. Oj, cesti kraju. Vozi, skoro je kraj, vozi. Super, prva ne... Ranjen sam, ne mogu dalje. Da li imaš i oružje, imaš lišta? Pa, imam pištolj što sam im ugrabio. Ajde, dobro, onda imaš samo jednu opciju. Moraš se sa njima klati. Moraš se klati, kako sam se ja ovdje klao, moraš i ti se klati. Da. Nema sad njima pizde. Jedno ga džibe, jedno bezobrazno. Sad si moj smrade. Pa daj se probudi, jebate, pa nije ti ništa napravio, sad si dobio metak u glavu. Bato, ustaj! Zašto si tu došao? Ubio si mog prijatelja. Mog! Da se nisi pomaknuo ili sljedeći metak ide u tvoja leđa. Ko si sad ti? Pokušaš li šta, upucat ću te. Ti si onaj kojeg traži policija. Dakle, evo, nakon filma kojeg ste sad mogli vidjeti, evo samo da vam kažem da smo ovaj film snimili zbog kolaboracije sa Alfom i Omegom. Dakle, oni također snimaju za YouTube, njihov kanal možete posjetiti ako želite. Hvala Milanu što je uredio video, mi smo smislili scenarij, takav je bio dogovor. Dakle, pozdrav za cijeli tim Alfa i Omega. Naši dečki sa Popcorna su se isto potrudili oko snimanja, snimanje je dobro prošlo i ljudi, nadam se da vam se svidio taj film. Ako je, ostavite podršku, a ljudi, mi se vidimo u sljedećem videu. Bok!